Shonan tur kon ta? Felis anochi. Welkom. Bon bini si konosi e plataforma Entrevista Fu. Un bia mas nos ta pa bo ku un programa sumamente interesante. Awe nos ta ban kombersá ku tres, mi yama nan motor tras di tres diferente pelotero ku Kòrsou konosé. Tur tres ta mamanan di tres pelotero. Di manera mi a bisa boso ayera den e programa ku nos a tin kaba. Mi a skohe konsientemente mama di tres generashon di pelotero. Nos ta ban skucha nan, ban tende kon nan a kana ku nan yunan, kon nan a a, nan mi usa palabra un tiki un tiki brutu, bati, nos ta bisa awendia ku nan yunan pa siña nan yunan yega kaminda nan ta i kiko ta e perspektivanan tambe mas klaro pa e tres yunan di e tres mamanan aki. Danki ku bo ta sigui nos, tantu na Hulanda, Kòrsou, Boneiru, Aruba, tur kaminda ku bo ta sigui nos. Anto promé ku nos kuminsá den nos kontinuo dje programa aki, mi ke kòrda bo ku mañan ku dje ske Jean Cleopa ta sega nos kuator, no, tres or dje tardi Jean Cleopa ta sega nos, miéntras ku kuator dje tardi nos lo tin Netty ku tin programa di parti bo lider i den e kaso aki e siman aki di parti bo lider lo bai tin señor Errol Cova. Te mende un programa sumamente interesante nos tin pa bo mañan ku dje ske tambe. Tico Vos ta trahando di un otro invitado tambe sumamente interesante parti meinta. Ke men keda ku nos mañan tambe, meskos ku base ultimo dianan aki, pasobra sin mas nos tin katedra di programashon pa bo mañan tambe. Awe, esaki ta bira nos ultimo programa pa awe, e dia djawe tabata hopi largu, un dia hopi pisá, pero ku plaser nos a hasiel pa abo mas ku klaro ku ta nos fiel siguidónan. Shonnan, e lokual ku mi ta pidi bo semper, Anto tanten mi ta pidiendo bo, mi ta bai introduci nos invitadonan mesora. Mi ke pa bosan share e programanan ku nos ta presenta, entre otro esaki tambe. Bosnan share nan, share nan, share nan, asina nos por haña mas hende mira i disfruta di nos programashon. Laga mi yama bon bini na tres mama huntu ku mi awe. Mi ta mira ariba Shuraiska, mi ta mira Micheline, mi ta mira Sheritza. Shuraiska, kon ta? Welkom. Bon tardi Javier, um, danki pa bo invitacion. Anto danki pa um, invita mi pa ta den entrevista hunto ku e otro mamanan di e peloteronan di Kòrsou. Ok, mi tin tambe Sheritza. Sheritza, konta ku bo, welkom. Bon danki Javier, felis tardi na bo i tur na personanan ku ta siguiendo bo boso programa. Ok. Micheline, kon ta? Feliz tarde, Javier. Feliz tarde na dos otro mamanan. Danki pa e invitacion y tambe mi ta spera cu bo siguidornan por sigui nos tambe. Sigur. Sigur, sigur. Una bes nos ta cuba, Micheline, laga mi haci bo pregunta mesora. Kon ta ku ocho seis kuater? Pasobra aparte di di deporte abo ta hopi ligá ku polítika tambe ultimo dianan aki. Kon ta ku ocho seis kuater? Bon, mi ta kere ku ocho seis kuater mester ta bon, mester ta bon. Awor ki ta tras di dje mi ta stress, stress, stress. Ok, bo. Laga nos sera e parti di polítika ei. Ban pa nos bai pa e e tópiko ku nos a invitá bosan kuné. Hopi bia bo ta mira e yu den deporte, anto nos ta lubida cuanto esfuerso un mayor ta haci. Awor, den e caso aki, Micheline, segun mi abo bo yu ta mas grandi. Mi kier pa abo conta nos con tabata comienso di carera di Jurendel. Bon, Jurendel a cuminsa hunga beisbol fes di su ocho aña. El a kuminsá den e team, ekiponan di di otra banda, despues mester a pas'ele pa Santa Maria dor ku e nana hink'é un be den konvoi, laga e so bin kas anto tabata anochi, anto e ta pega soño den konvoi, anto un hende ku ta sa unda e ta tin ku ba a bah'ele, a lant'é for soño pa e ba, so si no el a bai sigui kore bai ku e konvoi. Anto e rema sa kele m'a mand'é Santa Maria ora ei, Anto el a hunga den Santa Maria fe su Liga Fruminga, su di dos aña di Liga Fruminga, te ora Liga Hubenil. Despues el a pasa pa Mahuma Tigers. Den Mahuma Tigers el a firma, anto el a bira profesional. Na 1996 el a firma. 1996, ok. Laga mi skucha un ratu di Sheritza. Kon a bai, no sa tin dia di siman pasá, pero kon abo komo mayor por konta nos kon e karera a kana di Didi? Kon el a kuminsá? Bon, pa bo sa ta Didi, pa mi ke tu bai ta Marikson. Marikson kuminsá hunga bala fei tres aña na Hulanda, de tres aña el a nanse na Hulanda. Nos bin Kòrsou ku seis aña el a hunga bala seka shonki. mi casa, que paz descanse. Shonki ta bin busk'é pa mi na mi mama merdia i bai train kuné trese bèk na mi mama. Fuera di beisbòl e tabata landa pues hunga futbòl. Anto despues mi a bis'é pero kosnan ta bira hopi so ku aron mi tambe ta traha anto mi tambe ta hunga sòftbòl. Anto mi bis'é ta un kis un kos sino E agendanan ta brua, dianan ta muchu druk, wikendnan ekstremadamente druk, anto el a kis pa hunga beisbòl. El a keda hunga semper ku te Marchena te ku hubenil. 2007 el a firma na Hulanda den Koninkrijk Spelen, anto asina eigenlijk su karera profeshonal a kuminsá. Pero ta un mucha ku fo'i chikí tabata. Esei ta su aspirashon pa bira un beisbolista profeshonal. Anto ami ta keda kòrda semper di torneo tornoi di Andruw Jones. Anto Taffy de Jong ta bisa mi ta para na waya ta bisa mi Charitza kuida e mucha ei pasobra e ta speshal. Anto en bèrdat e ta e tabata i ta pa mi un mucha speshal. Ok. Laga nos ban laga Shuraiska introducí. Shuraiska, kon den bo kas aki Julion a kuminsá ku beisbòl? Sí, Julion a kuminsá ku beisbòl ku shete aña den Suffisant Boys. Einan Julion a keda te ku Little, el a keda den Suffisant Boys, despues el a pasa pa Santa Maria. Anto einanan Judion a hunga den Santa Maria tambe un par di tempu. Anto ora ki na grandi Judion ta den Royal Scorpion. Dus um, e parti ku e mama di Didi ta splika e en berdad ta algu ku hopi mayor tin ku ègt laga nan kosnan di kas para pa nan por ta huntu ku nan yunan semper. Anto esei ta algu ku ama mi mester a siñ'é. Mi mester a siña ku mi mester ta un mama ku ta konstant huntu ku mi yu pasobra mi ta ta ripará ku kada un bia ku mi yega vèlt anto ku mi yu djis bira su wowo wak mi komo mi ta manera ta manera bira mas grandi. Anto e kos mi ta ta gusta so su mirada ta gewoon kumpra mi anto mi ta bisa he e kos aki mi yu tin mester di dje. Ja, ja. Ora mi tende esaki sigur mi ke wak Micheline un rato paso e diferencia di edadnan ta masha grandi mes den bosnan yunan. Micheline den comienzo di Juliana su caso, su carera, abo tambe tabata mira e mirada cu Yaika ta bisa ey riba veld? Of ten hende bo ta mira e? Pasobra ora mi wak bo app sigur mi ten hende bo ta mira e mirada ey. Semper, pasobra Jurendel ta mucha cu for chikitu semper Úniko ku úniko ku yunga ku Jurena ta hunga kuné tabata bala. Ke men semper e ta tin bala. Unda e drenta, kua lugá ku bo drenta, promé ku su bista ta kai riba dje ta ruma un bala. Anto despues ku e ta krese, e ta wak beisbòl na televishon, ta semper ta bisa ku e ke bai hunga den tal i tal ekipo. Anto na Senior League Na letra tambe ora lo bai Mexico tambe ta tin hopi bista riba dje den Mexico poko gada ke el a hasi na Mexico anto despues den Senior League ta na veld di Tonchi Martina na otro banda ta tin un scout ku tabata den hotel anto el a bin wak wega baseball anto ora el a mira Jurender e di anto el a bisa mi e yu ei e ta bai nos e ta bai firma. Anto mi ganan si, e di ku mi si, e yu ta bai firma. Anto einan e scout nan su wowo kuminsá abri Jurena den Senior League tambe. Kaminda um, den e meneer di scout di Tampa bin Kòrsou. Anto el a e tambe ta gusta Jurena su aktuashon. Pero Jurena ta mucha semper semper e ta dediká na su beisbòl. Ke men te awor aki bo mira Jurendel, Jurendel lanta meinta bo bisa dikon bo ta lanta tren pas? Di mami ta bai tren. Mami di gosi kiko. Mami asina e ta. Ke men bo ta bai fe chikitu e ta ora tin un bala su manisé bo ta haña Jurendel su uniform ku ta riba stul manera ta e mes ta drumi den uniform e mes ta drumi riba stul ei. Pasobra e ta buta su manera e ta bistié, asina e ta buta riba uniform, riba su stul, riba stul. Ke men semper, semper e tabata hopi dediká den su beisbòl. Te ora ke anto e ta e ta bezig awor e ta hinka e beisbòl ei den e mucha chikitunan awor. Ma mira, ma mira boso ando sa ku Shuraiska, ku Sharitza. Boso nan meta mira kos sigui bèk? Sí, en principio, mi mester hari tur bia paso Jurdion ta manera un ora kla ku su paña djis pa bai training so. Ke meni no mester tin ni wega, e tin un ora adelantá, bo ta hia sintá, Ku su telefòn den su man, e ta sinta wak e weganan, anto e ta prepará su mes. Anto den su oranan eigenlijk nunka nos no ta mete. Dus den prinsipio si e tin gym, ke men nunka nos ta pidié un kos den orarionan ei pasobra e ta bisa nos su schedule, anto nos sa gewoon ku nos no no ta strob'é den su orarionan. Anto e kos no ta bai pa, e ta ègt manera un pashon no ku e tin pa e wega. Bijvoorbeeld, mi a yega kumpra wishili auto, e lusnan na mi mama su kas nan ta wòrdu kibrá, bentana a wòrdu kibrá. Pero e manera komo ta kumpr'é bèk ta pasobra e mucha ta e kos aki so e ke. Ami no a mira Jurdion sinta un spèl. Ami no a mira Jurdion ta kore un outo abou. Mi no a yega mira kon ei nunka. Mi a mira Yuki semper ku un bala den su man. Anto eigenlijk e lifestyle di dje ta kambia asina tantu ku asta ora e ta kana den kas e ta sinti ta bala e ta hunga. E ta subi trapi, e ta hasi manera te kosnan ku e ta hasi riba vèlt, e ta hasi riba e trapi. P'e tira un kos shusha afó, e ta hasi manera un bala e ta tira. Ke men gewoon su bida ta beisbòl. Anto e ta gewoon un yu ku ta su pashon ta beisbòl. Ke men e ta stima e wega ki asina tantu, e ta hopi strèng den dje pa ku su mes, plus pa ku su ruman. Lokual ku mi ta apresiá pasobra e ta yuda e yu chikitu tambe, mi su ruman chikitu. Anto Gewoon, ya, anto e hopi pañanan, tur ora mester paña, pasobra nan ta bisti yen paña, mester laba yen paña, su ko'i paña ta apart si, nos tur sa, e mamanan tur sa ke esei ta nifiká, pasobra nan ta otro, nan ta henter ora bai bezig, nan ta soda ke asina, dus tur kos di Julian su pañanan di beisbòl ta apart. Dus eigenlijk e yuki su bida ta asina hinká den otro ku gewoon ami a pasa mi mes ana mi yu, anto Mi ta stima admira e hende ke ta awe den beisbòl. Ya, ora mi tende esaki, mi ta imaginá Sharitza, bo tambe lo a mira kosnan aki den TV. Sí, naturalmente, pero biniendo di un famia ku nos ta hasi deporte, tur hende tin mesun focus, tur hende tin mesun mesun Nan bisa bista mesun pasion pa deporte anto ami for chikí mi no laga mi yunan hunga beisbòl so pasobra ami ta bisa semper mi ta bisa di di tata semper ku ta balèt mi ke hasi mañana Dios ke mi ta steun den balèt kiba mi tabata hinka nan den diferente deporte manera basketbòl futbòl landamentu pasobra mi ta bisa tur esei nan ta yuda forma e mucha e disiplina. Ta yuda tambe pa mi sa ki direkshon nan e ke bai eigenlijk pasobra e mucha ta keda bisa e ke bai beisbòl wak bo mester semper ami ta bisa semper bo mester un plan B pasobra bo por tin un pashon bo por tin un deseo pero si no kristalisá bo mester tin un plan B bo no ke be mucha bin kai den un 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 nan bisa den un abismo pasobra esei ta su soño anto e no a logra. Anto esei mi a purba semper di hasi, buta nan hasi otro deporte fuera di beisbòl solamente. Anto tambe mi ta bisa esei a yuda mi, yuda yuda e tambe pasobra na 2011 ku nan a konstatá ke tin e problema ku su nir, e por a result'é tambe ku ke no por a hunga beisbòl mas. Ke men esei tambe mi ta bisa, pasobra esei mi ta bisa e kaba skol, anto Ku beisbòl no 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 logra bo tin algu otro. Anto e semper kier bai den kos den deporte kaminda bisa bira masahista òf traha masi beivoorbeeld den Monseñor Farid ku hendenan mankaron. Esei tabata su otro pashon ke men mi no a lag'é focus ke men riba su prioridat di beisbòl profeshonal su pero tambe otro kos áreanan ku ta bisa ta parti di bo bida ku bo por logra algu fuera di beisbòl. Ta kere por ta esei tabata un tiki diferente for e otronan. Sí, sí, sí. Mi ke mi ke para ketu un ratu riba E kos ku segun ami tur mayor ta pasa den ora nan yuda su deporte, entonces e ta diferente sakrifisionan ku bo ta hasi. So kon bo bin, hopi bia e yu ta dirigí su mes riba e kos ku e ta gusta, pero abo komo mama tin ku sòru pa, òf tata tin ku sòru pa uniform, tin ku sòru pa transpòrt, tin ku sòru pa kuminda, tin ku sòru pa awa riba riba vèlt, tur tipo di kos ku tin nan. Shudaiska, kon abo ta bisa bo por bo por ta yama òf bo por bisa e sakrifisionan ku bo a hasi pa su John ta na vèlt i ta kaminda ta awor aki? Bo sa Javier, nos ta plania hopi trempan so Julian ta un hende ku e ke su kosnan presis. Dus eigenlijk e ta splika mi delantá kiko e weekend ta bai bira, pasobra mi tin ku hou rekening ku e yu chikitu tambe. Mi ta plania trempan kuné, mi ta gewoon laga mi kasi, so mi a siña siña. Ku mi ta tin ku ègt pone mi kas un ratu, anto ban dediká tempu na e muchanan. E ta kita hopi ora di bo, pero kere mi ku e oranan ei bo no ta bai haña nan bèk. Bo no ta bai mira e oranan ei nunka bèk, so bo ta gewoon enjoy di e momentonan bunita ei. Anto kon e wega bai, djis pasó e muchanan ami ta gewoon felis. Ke mi mi ta sinti mi hopi bon di mira nan riba vèld, vooral kon bo ta mira kon nan ta presta, kon nan ta bai dilanti. E sacrificionan cu bo ta haci mas tanto ta echt mane wak pa bo no ta nada otro di haci den e tempo di bo yu, pasobra ami ke tin nan p'e, tin momentonan cu algo ta sosode, bijvoorbeeld mi ta tin cu traha te anochi, mi ta bai gewoon cu mi bai trabao, mi ta drenta veld asina pasobra mi no tin para bai cas mi baña, anto mi ta bisa mi ke tin nan pa Jurion, dus e ora mi ta gewoon bai cu mi paña trabao. Ora i mi ta yega kas tiki laat si bo ta keda kansa so bo di lanta siguiente dia mainta so e orarionan sa varia ku e weganan por kaba basta laat. Mi ta yega kas gewoon rustig pero e kontento ku bo ta yega kas baña e mainta bo ta lanta mesun bon bek. Dus tin hopi sakrifisio komo mama ku bo ta hasi pero ta e momento ku nunka lo no bin bek ku eigenlijk ta e mihó momentonan ku bo por pasa ku bo yu eigenlijk. Si, Seritza, konta ku e sakrifisionan serka bosnan. Kon bosnan tabata sakrifiká pa Didi por a yega vèlt hasi tur kos ku tin ku hasi? Ami ta bisa tabata un par di aña sakrifisionan hopi grandi paso fuera di trabou mi ta bai una plus mi mes tabata hunga softball anto bo tin dos yu ta hunga beisbòl. Nan tin ku train, bo tambe tin ku train, bo tin ku traha. Tin ora ami tin wega softball te na Sabana, bai huba bai banda abou pa bai traha meinta. Anto un kos ku foi shete ai, prome ku bai bai e yu bai skol meinta mi tin kushiná pa e kome. Mari nan ta kome kuminda kayente ku ta Kani stobá ku ta yambo, bunchi, funchi, whatever ke ta piská, e yu tin kome su kumida kayente promé bai skol. Wow. Anto, sí. Anto, mi mama ta bisa mi un bia, mi yu, pakiko bo ta kuri pariba pabou tantu asina sin sosegá bo kurpa? Pero manera Churaiska ta bisa, bo ta haña un satisfashon. Pa no pa no pa mi so komo mayor pero tambe mi ta bisa mi ta hou mi yunan bezig positivamente. Mi tin e bira tòg bou di kòntròl. Anto tur e sakrifisionan ei manera kere bisa mi bo tin tantu ai ke mes un outo haló e sèn pa kumpra outo nobo no tin tur sèn ta bai den kuenta beisbòl anto tur wega di e yu tur tur selekshon ku el a bai afó tur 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 m'a bai. Niun mi no a kere sa bai tur m'a bai. Mi no tin miño auto, mi no tin miño paña, miño sapato, miño whatever, pero nos ta lucha pa bai dilanti, anto m'a bai tur, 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 tur su weganan di seleccion ku el a bai afó, m'a bai tur. Anto esei ta pa mi, mi bira atras awor ku mi ta bisa ègt e sakrifisionan ta bai la pena. Great, great. Micheline, abo su yu mas claro ta den un periodo mas promé. Kon bai ki sacrificio de temponan ei? Bon, eigenlijk ami tambe mi mester a hinka tur mi tempo, so mi tambe tabata traha, mi tabata un alleenstaande moeder tambe, anto ami tin tres yu. Ke mi ta tin dos ta hunga beisbòl, anto esun muhé den su ko'i balia. Ke men, ke men ta un deporte por aki si, mi seka mi si no por aki su, mi mester a, mi no por a laga nan bai tantu kos kaminda mi no ta tin outo, mi mester laga nan bai ku konvoi di Tera Kòrá, Jorena ta tin ku bana bani una nai p'e kana bai na Veld di Frank, anto ora e kaba train e tin ku bole bin afó bèk p'e bole ku e konvoi bin kas. Dia esun hòmber mas chikitu e ta tin ku e e konvoi ta pasa na Den ya Noorderweg ei, anto e por a ban tiki mas seka ku e vèlt. E yu muhé tambe ta tin ku bai balia ei a bandanan. Ke men e bida ei sin outo tabata hopi hopi ferfelu. Ke men mester a sakrifiká hopi. Bo no ta tin di wikènt, bo no ta tin wikènt. Di di manera Sharissa ta bisa, bo no por hasi nada pa bo mes. Ke men tur loke mi ta tin na gan di trabou, ke men ora mi fin luna yega, tur kos mi ta tin ku hasi pa yu. Mi no ta tin ku hasi nada pa mi. Ke men mi mes a keda patras pa mi yunan por a mi por a satisfasé mi yunan den tur loke nan tin ku hasi. Ke men mi nunka mi yunan no a sinti falta ku den loke nan tabata kere hasi den bida, ku nan a keda sin hasié pasobra nan mama no ta por hasié. E me m'a sòru pa tur esei, anto awor aki ami tambe ta wak bèk patras, mi ta wak patras mira e tres yunan, mi ta hopi orguyoso di loke m'a, e sakrifisio ku m'a hasi pa nan. Pasobra Boso sa un di kos un di kosnan ku ami ta eksperensiando kinan awor aki, ku por ehèmpel, bon di mes awor un aña bo bisa ku beisbòl ta kasi para ketu kinanan. Pero nos komo mayornan aki na Wibia ta bosa mes ta nos mes ta traha den kantina na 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 den e clubnan nos mes ta yuda drecha vèlt ora ku promé ku wega ta bo mes ta yuda saka bankinan pafó bo kimen diferente pida pida kos. Michelin por ta awe pa kuminsá enanan. Bosan tambe ta hasi esaki komo mayornan e kon tambe ta hoort bij di e sakrifisionan ku bo ta hasi ke mi yuda e ekiponan tambe? Si na vèlt di Frank sigur. Ora ora wega kaba bo tin ku limpia vèlt, ban yuda nan limpia baño, hasi tur eseinan. Despues ku m'a bira un beheerder di Donichi Hurtado tambe ta mesun kos ke meta tin softball ta un riba e vèlt. Mi mester a ora wega kaba mi mester a limpia tur e vèlt, limpia kushina, hasi tur eseinan. Anto Bo ta haña bo enbolbí, ke tu bai ta keda enbolbí den e beisbòl? Ke men, ora bo bai kas, ta kasi anochi bo ta bai kas, i si ta djasabra, konta ku djalumingu meinti bo ta riba vèlt atrobe. Ke men, manera nan ta mi mama ta bisa semper, si bo mester di Michelin wikènt, pasa na vèlt bo wak e pasobra na kas lo bo no tin e. Pasobra mi no ta tin tempu na kas wikènt. Mi tin ku sòru hasi tur mi kosnan te ku djabièrnè, e kon trabou ni djasabra. Mi tin ku hasi nan djabièrnè, anto riba wikènt mi ta liber pa mi dediká na e muchanan so. Ja. Zulaiska, abo tambe ta involucra bo mes hopi cu e teamnan cu Julian tabata den? Sí, wa, en principio ami ta tin echt e parti cu como mayor ora nos ta reuni cu e coachnan, anto loke nan ta e necesidadnan cu nan ta tin cu nan ta pidi, semper mi ta purba pa yuda dun mi esey. El a pasa mas tanto ora Julian ta ta den Suicide Boys, eynan mi ta ta mas bij betrokken, mi ta ta yuda haci mas tanto cos. En principio si como mayornan ta pidi algo, semper mi ta purba di ta un sosten. Pasobra e, e, en principio manera e otro mayornan tin, tin te maken cu beisbol caba, ami no ta conoce nada nada di beisbol. Mi no sa unda Juliana bin cu beisbol na e casa aki, mi no por comprende te awe, pasobra mi no tin nun hende ta hunga beisbol den famia. Dus pa nos ta ta manera un cos nobo, mi no sa mes ki ora ta nada, dus Mi yu mester a siña mi, mama esaki ta out, esaki ta kiko, esaki ta kiko. Anto tiki tiki nan a bin krese òf ampea si mi sabi e ta sinta banda di mi, mustra mi videonan, bisa mi wak esaki ta nifiká kiko. Anto tin kosnan komo mayor ku mi no ta ta komprondé, gou mi ta bira puntra ora tal kos a pasa kiko e ta nifiká. Anto e ta ta yuda mi stimulá mi tambe bèk pasobra ami no ta konosé beisbòl. Dus en principio tur loke ku ami por a hasi extra pa Julian pa ku su team, semper lo mi a mi ta ta willing pa hasi, pasobra mi sa ku ta eigenlijk no ta pa eso mi ta hasi, mi ta hasi pa tur e otro muchanan tambe. Sí. Shelitza, ora mi papia di sacrificio i nannan, mi ke hasi e pregunta un tiki mas amplio si bo. Bo ta kere ku ta bal la pena pa mayornan ta involukrá den ekiponan pa otro tipo di tareanan ku no ta riba vèlt? Bo ya, ami mi no por kontestá esei pa otro mayornan, pero lokual ku ami eksperenshá, ora bo Marikson a hinka a hunga henter su karera serka Marchena na Marchena Hardware, e ta un un tiki mas chikitu ku Frank Curiel, loke si mi ta bisa nos tabata hopi será, e mayornan tabata ègt hopi será, ku muchanan ta tin mester kos ta wòrdu reglá entre mayornan, tin mester di involukrá shonki òf otro coach, manager, ora ku tin selekshon. Ta buska sponsor of sera sèn. Ora e muchanan bai afó, tur mucha ta uniformá den paña di training, uniform van top tot teen ku meya, ku tur kos. Anto esei mi ta bisa por ta un tiki diferente di Michelin su tempu, mi no sa, plus di Shuraiska su tempu tampoco mi no sa, pero mi ta haña ami ta a eksperenshá tempu di Mi yunan a beisbòl ku ègt e mayornan tabata hopi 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 será ku otro. Nos a kompartí masha hopi kos mes ku otro. Nos a keda mayoria mayor a keda te dia djawe hopi será ku otro tambe. Anto mi ta bisa ya sakrifisio kiko ta? Bo yunan ta un sakrifisio so. Tur lokual ku bo hinka den bo yunan, mañana djos kios bo ta mira. No nesesariamente ta beisbòl. Un bon persona tambe ta un sacrificio ta. Sí. Si bo yona pará den, den nan zapato ta haciendo un trabou, Ku nan ta gana pan di kada dia ku sakrifisio. Ke men ku mi mira mi yunan bon, no nesesariamente mester ta beisbòl, pasobra mi dos yòn mi tin, esun grandi tambe bira profeshonal, e mester di Venezuela tambe o papia di sakrifisio, ora yega airport pa e bai pa e bai Venezuela a mas ker ticket na airport i nan nan a bisa bo no ta bai. Wow. Sí. Ma bis'é bo no ta bai pasobra esei ta lokual ku ami a sinti komo mama ku mi no ta tin e konfiansa so tempu na Chavez a tabata tumando gobièrnu na Venezuela over ku ta tin revolushon no anto ami no a sinti mi safe pa esun grandi bai bèk Venezuela pasobra el a bai promé aña el a bai Venezuela bai bon el a bai lat anto ami a bisa tambe bo ke eksperenshá e firmamentu e profeshonal mi ta gun bo dos aña bai Venezuela so ya ta 19 aña kaba pero e di e di dos mi a hasi ègt mi no a lag'é bai anto ora mi mir'é awe kusnan ke ta hasi mi ta bisa Dios ta bon. Por ta e momento ei el a pa e no tabata contento locual cu mi a haci como mama, pero ora mi mira e pared un zapato awe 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 mi ta bisa e choice tabata bon. Ke men tin cos tambe como mayor tambe cu bo ta haci bo ta bisa ya como mama gewoon bo ta haya cierto sentimentonan of no ta ora tur ora bay ke mucha bisa un cos e mester bay manera E ki? Bo tin pashon pa beisbòl? Oke, mi ta hasi mi bèst pa bo, pero mi ta mira di bo mes tambe bo sakrifisio, bo disiplina. Anto, fuera di esei, tin kosnan ku abo komo mayor ta mira ku e mucha mes no ta mira. Anto, di mi yunan tambe semper, ami no konosé e meneer ta un catcher professional Koeiers, ke meneer a firma anto e no a kaba skol, ami a kohe semper komo voorbeeld pa mi yunan. Ku e manera ora el a bin bek Kòrsou el a bai kaba skol. Ke men mi no mester a bai ni afó ku un voorbeeld, ma ku un voorbeeld nu yu Kòrsou ku tambe ta tin aspirashon pero ku no a logra pero ku a bin bek Kòrsou a bai skol pa e tin un mihó futuro. Ke men esei mi ta semper fe chikisi di papia ku nan ku mi yunan komprondé nan pashonnan, nan soñonan, pero tambe sea realístiko tin ora den bida. Anto tin ora tin ora esei no ta e parti mas fásil komo mayor pa hasi. Micheline, m'a mira bo keda bisa algo hoy. No, mi ta papia tokante di manera e ta bisa e sakrifisio ku bo di goal. Manera ora mi no ta sa di pida di popi kaminda el a skeur e e tekel. Bo imaginá bo kos asina e e Awor, um, e ta duro, berdad? E ta duro, paso ami ta bisa, mi ta bisa, wanneer dia mi yoma mi estará bai San Domingo, bon, e ta asina contento na airport pa el a bai, ora el a kai firma, asina contento. Pero pa mi yega, prome mi sali trabou atardi sinkor, ora mi yega veld di Frank bai buska e otro yu, um, nan di ku mi, Micheline, Jorena yama bo por lo menos un kuater bia kaba na telefon, so na telefon e kas so mi tinha di Ora mi di, dikon Jurena ta yama mi? Ora mi yama Jurena, Jurena ta awa na wowo. Mama, mi ke bin bek. Mi di, komo ke bin bek? E di, mama, ami no por ke lugar, ke lugar ta shushi, e lugar ta kiko, ami por ke koki, muchanan ta kana, e muskito yen kiko. Mi di, e, e, ta kon mi ta bai hasi ho? Ora mi bira mesora mi yama Lipo, mi di, Lipo, mi ke hasi mi tin ku bula pa San Domingo mañan. Lipo di, no, mi shali, mo bai. Bo no por bai San Domingo, so bo bai San Domingo bo ta kibra tur e gai di su karera. Pero ami no por awanta te un luna mas, pero mi a want'é, mi ta tin ku want'é tòg, si el a keda wanta mi, mi si bo no por bai, lag'é kustumá, despues, pero no yu, bo ta un sakrifisio masha grandi pa bo saka bo yu for di un kas, anto bo bin hink'é den un lugá, e lugá no ta, no ta, bo bisa, bo bisa, no por bisa ku e lugá ta shushi. Pero o bo yega, bo kurason ta kibra, mira den kiko bo yu a bai saliendo for den bo kas, anto bo wak den kiko lo hinka su kupa den dje. Ora mi yega San Domingo no, mi kasi yora pasobra mama haña mi yu pará no den un hand, den un ku amigu di ku tuma beisbòl ta para ward'é, e e awa ta kai, sushi, awa ta kore, lugarnan ta sin lus. No yu, e e mi no ta por. E mi a bai hotel kuné, mi a bai hotel kuné gewoon, mi di kuné e siman aki ku mi ta keda, ami si no por mira bo den lugar ei, bo ta bai hotel ku mi ora mi bai wega, bo ta bai wega. No, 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 no. E kos ta hopi duru. El a sigui na San Domingo despues? Alblief? El a sigui na San Domingo despues of el a... Un aña so na San Domingo, despues lo bai Merca. Okay. Un aña so na Elitza, bo ta bisa un kos ei? Si, um, lokual ku Micheline ta bisa awor in un voorbeeld, mi ta kòrda na 2011 ku Madison ta yama mi, ta na biba na Sint Maarten, el a yama mi bisa mi su kurpa ta malu, ku e no por lanta for e kama. Dan ke men kuné ku e tin ku bai lanta pa bai train. Un mucha ku semper su bida hasi deporte di media di nochi hasi tur kos nunka un ta malu nada ke yama mi bisa mi e no sinti su kurpa bon mi di kuné abo no sali for di e kamber ei na mi number telefòn tal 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 hende mi a yama e e e agente Sun ka firm'é ku tur mi a yama, mi a yama Merka, mi di ku nan tene ki e ta mi yu, e ta bou di edat, bou di ningun sirkunstansha e yu no ta subi vèlt, pasobra ami no ta pasan pèrmit pa e subi vèlt, pasobra un kos pas'é mañana Dios ke, boso ta responsabel. Sea boso ta manda mi yu Kòrsou pa mi awor aki vèlt si e no ta subi. Ta menti ora ku tin ku sali fo'i bo, anto e yui tabata hopi malu. Pero nan no tabata sa ke ta malu e momento ei. Imaginá bo ku mi ta un mama sumiso. Pero tin ora mi ta bisa komo mama bo ta haña bo den kosnan ku hende no por imaginá. E yui a pasa den hopi kos, nos a yora masha hopi mes, pero mi ta bis'é semper bo tin for smile. Anto, Importante. ta un kos ku semper keda den mi kurason ku e sentido di mama ku Dios a duna mi pa un momento ku mi yuna den mester ku mi a aktua, mi no a duda ku e ta sostene mi pa mi aktua. Paso e echo ku mi a yama anto ku mi no a menasá pero mi a papia firmemente lokual ku mi ke men, ku despues di tres dia nan manda ticket pa mi. Ma keda tres siman na Arizona ke yui kuminsá hasi biopsy ku tur eseinan kuné, ku nan a tuma mi na serio, sin nunka mira hende nan. Ya, ya, ya. Sudaiska, mi ke bai ku bo sa un rato riba ora ku bo yu tin ku bai. Den bo kaso, mi ta kòrda su Dion tabata tin ku bai Merka pa studia i tambe hunga bala. E despedida aki, kon e ta? Teribel. Mi ta kere ora ku bo tin un bon band ku bo yunan, anto bo a kustumá di lanta ku nan den kas, atendé tur kos ku nan. Anto di Julian tabata èkstra èrg den e sentido ku e ta Julian bai selekshon na Panamá, nan a bira kampion, e tin ku yega Kòrsou awenochi, siguiente dia meinta e ta tin ku bai voorgoed. Dus eigenlijk mi no por a manera brasa mi yu manera mi ke, ban papia par di kos leuk prome bo bai, ban yora huntu. Ègt manera yega tuma su pañanan, e ta tin par di paña ku e ta tin ku bai kuné e siguiente dia, yega laba su pañanan p'e, ta ta anochi, so nan a yega hopi lat, siguiente dia Julian a bai. Dus mi no por a ni Mi no por a comprende e cos con li el a pasa, pero na momento cu mi a yega cas, cu mi a yega na su camber, enanan mi a mane echt mane kibra completo. Mi por sinti e gevoel ey gewoon tur bia bek, pasobra bo ta yega mira un camber blo bashi, ora cu el a bay Panama mi ta sa cu e ta tin cu bin cas, pero e manera cu el a yega bay laga mi ey, mi no ta ta por a deal cune. Anto e mas sorry si e ora ey pa e prome vakantie cu ta tin despues, Pa mi a bai seka dje huntu ku eigenlijk henter mi famia a bai pasobra nos niun no a tuma askai di otro. Nos tur a bai seka dje, gewoon e dia ei nos a yega na hotel, e kos ta ta gewoon un yoramentu tur hende huntu. Pasobra bo ta kontenti mir'é, pero ei nan nan mes bo tin gana di bras'é pasobra bo bo hopi dia sin mira otro. Anto ora ku nos a yora e yorai, E ora ta ta ok. Anto ora ei nos por a sigui. Nos a bin Kòrsou trankil, nos a keda ku kontakto, awo ki gelukkig tin video call, nos ta mira otro. Antes mi ta kòrda mi ta na Hulanda, ta un telefòn di rekening masha alto, mi mama nan ta yuda mi paga, pasobra mi son por a pag'é, pasobra ta hopi sèn na telefòn. Awo ki nos por mira otro tòg ta un tiki mas dushi, e ta laga bo sinti sinti komo mama un tiki mas dushi, ya bo ta mira e hende tambe. E afscheid ta keda afscheid. Tur mama mi ta kere tin esei. Ni mas ku mi ta kere ta Boneiru bo ta lora bin bek, bo tin bo yu na kurason i nan. Anto mi ta kere nos tur komo mama tin esei. Kom leu, kon seka, E ta keda un momentu laf pa nos komo mama òf komo mayor. Ja. Um, Micheline, e afscheid ei, ab ki bo konta nos di, di e momentonan ei? Um, e afscheid ta hopi duro mi ta tin ku hasi, hopi duro, pero ta loke ke la bisa semper ku e ke be un baseball afu. Um, Ora mi yega airport, bo no por magina bo ku e yuiti ku subi avion bai laga bo. Ta ora mi yega kas bèrdat manera e Juraiska ta bisa ei e ora e kos ta bai sintido. Anto kòrda bon esei ta e promé. E di dos esun muhé tambe ta mesun kos ke mi yama pèrdè dos. Ke men dos bia mester a pasa di e kos ei. Anto mi ta hòmber laga e dus lau bo nos a lanta ku bo yunan den kas. Kon ku bai bini? Nan por ta hasi felu, nan por ta hasi felu henter ora, nan ta papia. Ke men ora bo bin kas, ke kas ta ketu, bo ta bisa e e ta asina ke muchanan ke bai. Pero mi ta gaña bo, Jurena bai, Jurena a sintié bon, Jurena a sintié hopi bon na San Domingo, na San Domingo tur e ta gusta Jurendel. E pa ta un aña el a keda, despues el a bai Merca, m'a bai m'a bai San Domingo esca dje, m'a bai hopi dje paisnan ke el a bai si m'a bai, bai wak, pero pero mi ta kere el a grow up hopi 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 bon den beisbòl si. E no a logra su deseo ke ta tin pa keda den den Grandes Ligas, pero e e des e e manera ke el a hunga beisbòl tur e tempu den trayektoria di tur pais ke el a sigui pasobra el ora el a mira ke no keda einan e no a logra einan ke el a sigui el a sigui e no a kibra e mayoria no duende ku por kai e ta lanta bèk e ta lanta e no ta keda ke men e kos no ta dal e duru ke men el a siña biba kuné ku e no a logra. Anto esei nos trobe ke la sigui bai otro pais pasobra eigenlijk tin hende ta kibra anto nan no ke mira beisbòl mas. Ora nan bin Kòrsou e bira un desepshon pa nan. Anto e no, e a bai el a sigui bai bai afó, ke el a sigui bai otro pais si ke el a el a el a El a gusta si ke men ta tin un momento tambe ku Jurendel a yama mi un bes na telefon e di mama mi ke stop ku beisbol awor si mi a kansa yora anto e ora ei mi a bisa komo ke men Jurendel e di mama ta kere tantu kos ku mi ta hasi asina aki tantu sakrifisio anto te ainda mi no por logra e kos aki mi di ku Jurendel pero E meta ei ta abo ku te. Ba buta ku ta baseball bo ke hunga ke me awor aki mitar den bo den bo kaminda aki bo no por bira bek. Ke me awor aki mi djo keda yam'é tur anochi bis'é tal de kos Jurenda no hasi bo bes. Jurenda hasi kiko. Ora Jurenda poncha mi djo yam'é Jurenda pakiko bo swing riba e bala i tal i tal anto. Pero bo mira ta prome bala e gaya tira pakiko bo ta swing riba dje. Anto e ta bis'é na wak mi mama ta rabia ku mi aki. Men, asina bo ta kere ke bo bisa Juliana ba bai wega bai do ponche, kon bai do ponche, ki ba hasi, bon ta bon drento. Men, laga ne, bo ta kere mes koku, bo ta kere riba dje pa e hasi kos bon, pero ke tu bai kon grandi ke ta. Awor ki mes Juliana tuma bal beisbol na Kòrsou no, Juliana, di kon bo ta digo bati, di kon bo ta digo subi riba e prome bala, laga e gai tira, apenas e picha kabi drenta. Ke bo ta keda riba dje manera ta muchu chikito ta. Bo ta kere bisa, No, Juliana, bo tin ku hasi tal, bo tin ku hasi tal. Pero un kos ta ku e ta tende bo si, e ta tende tur konseho ku hende dun'el den su karera, e ta tende. E ta tende di bo, anto e ta trata di hasié mihó. Pero e e e despedida ei tabata hopi duru si, pero ya, pero mi a mira atras. Mi mira, ora mi mira bou patras, mi mira ken mi a laga bai tòg bin bèk. Sigur, sigur. Uh, Shaditza, abo e despedidanan, kon a bai ku kon esakinan ta? Ki bo por konta nos? Um, bon ya, meneer Micheline, a mi tambe ta hopi pegá ku mi yunan. Um, despedida semper ta ferfelu. Ami ta haña e momento ku e mucha a bai afó, m'a bira mas paranoid. Nan mi yam'é asina, pasobra bo ta bira wak na kas bo sa, manera Shuraiska ku Micheline ta bisa bo sa bo yu, el a bai skol òf el a bai afó ku selekshon bin bèk, awor ku el a bai, anto otro hende ta take care di bo yu. E kos ta hopi ferfelu. Hopi ferfelu mes. Ami mi no por splika ku palabra. Mi a yora masha hopi mes. Masha masha hopi mes. Di Johnny mi ta bisa nos ta papia kasi pa siman un sinku seis be asina, pero despues ku mi a gar'é na Kòrsou ègt a yega mi kabesa ta e koi Venezuela riba mi koi. Ku Marikson mi a keda puntra e shen bia, bo ta bai laga mi? Pasobra nan dos tin ocho aña verschil, ke men mi tabata hopi hopi mi so ku Marikson ta hasi hopi aktividat huntu. E di kuminsá ta kla pa bai, anto bai Amerika luga grandi. Kaminda tin hopi diskriminashon, wak tin kamindanan ku statnan ku nan ta bai ku nan no tin mag di sali for den hotel mes pa nan mes safety. Ora bo ta haña bo ku den un grupo di tantu mucha tur ke logra ke men tin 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 kosnan ta pasa den nan ku nan mes tambe ku bo ta bisa ku no ta bon pero kada hende ta lucha pa nan bai dilanti. Fuera di esei despues ke el a bira malu tambe bo sa bo ta keda preokupa komo mayor maske despues di nan si mi ta bai frekuente ora ku e mester hasi tèst na dòkter ku eseinan pero tòg bo no ta keda trankil. Te dia di a te dia djawe mi ta bisa ku e ta afó ami ami komo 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 mama bo no bo no ta keda trankil paso bo yu ta leu anto di un pais grandi ku no ta su no ta su kas nan bisa asina pero nan ta siña hende situashonnan mi ta bisa. Nan bisa paso manera di di su geval el a yega Grandes Ligas bo ta haña hendenan ta fanatikonan tin ora ta skibi kosnan bo ta bisa slaat nergens op. Anto bo ta siña biba ku hallo ta bo yu si pero ta yu di mundu efonan kada hende tin nan opinion anto zip. Pero si bo tin ku zip pero bo ta trata tur ora manera Michelin ta bisa bo ta mi despues wega bo no mira ke bal ei ta bini ariba of abou baki bo swing of baki bo hasi bai di robo kaminda bo sa bo no ta kuri ni duru kon asina bo ta keda manera anto e kon ei mi ta bisa un ta kosnan ku ta laat los eh. Bo ta keda tur wega tur wega. Nan ponga shen wega mes, pero kada un wega bo ta biba kuné despues wega tur wega mi ta happy. Tur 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 wega tur wega mi ta despues wega mi ta happy. Ki mas mi por bisa di e banda ei? Ya. Un yu ta keda yu. Mi mama su benta ai, ke tu bai mi ta yu. Ku tin un kos bo ta bai saka dje so bo ta keda yu. Korekto, korekto. Si. Na mi bai un rato serka Micheline. Micheline, um, mi ke mishi levemente ku kiko bo ta kere pais por hasi mas of hasi otro pa stimulá mas mihó resultado den deporte di nos hóbennan? Bon, Por ta asina bo mi ta abri un Pandora box, mi ke bo tene, mi ke bo tene. No, pero ami ta kere eigenlijk uh, Kòrsou mester hasi hopi mas tantu pa nos no pa deporte en general, deporte. Enton net di deporte nos ta kortando hopi. Uh, manera bo ta bisa, manera bo ta bisa, um, tin bia no, ta net e muchanan no, mas mala mucha ta nan ta e e deportistanan di mas miñó. Anto net nan no tin chèns pa nan paso ora bon ora por ta nan bai train un kaminda no tin no tin lugá pa nan paso semper tur organisashon konosiendo tur organisashon semper ta e miñónan ta bai. Esunnan por ta nan no ta haña un chèns anto no tin chèns pa nan niun kaminda ke men nun kaminda ku nan bai No tin chèns pa nan. Anto karbon na skol tampoko no tin deporte mas. Ke men ni nan tampoko nan no ta un chèns tampoko na skol. Pasobra sòftbòl di skol a para. No tin sòftbòl eskolar no tin mas. Ami no sa ta kiko tin den eskolar a sobra. So ta masha poko, masha tiki kos a sobra. Anto mi ta kere nos mester hinka mas den deporte pa mucha. Anto fe ora mucha ta chikitu tin ku hink'é den e kaminda di deporte ei, pasobra ta úniko manera pa nos por salba hopi mucha na Kòrsou aki. Pasobra nos muchanan den deporte hasiendo algu despues di skol, bo bo ta mira resultado despues, pero. Net eseinan nos no ta hasi nada ku nan. Mi ta haña hopi jammer. Mi ta kere gobernantenan wak e gobièrnu ku ta bai sinta awor aki tene kuenta ku e tipo kosnan ei. Tin hopi mucha ku tin mester mester. Ora bo mira sierto organisashonnan bo ta bisa oh mari mi por a yuda nan e organisashonnan ei pasobra bo ta mira bèrdat ku e muchanan tin hopi mester. No tin no tin ta boluntarionan ta bezig ta yudando e muchanan, anto siendo bo ta bisa mas bo ta pone un curso, pone algo cu e trenadornan tambe por bay, cu nan por volg, nan por bay yuda e muchanan mas miho. Pasobra tin bes tambe ora bo sinta na wega bo ta mira con cierto coachnan con nan ta grita, con nan ta papia cu e muchanan, bo ta grita, nan ta grita e muchanan, bo ta bisa e e nos mester hopi mas guia den deporte na Corsou aki. Mi sa kon gobièrnu debe siña, kon gobièrnu debe sa, so mester saka sèn hinka den deporte na Kòrsou. Kòrsou mester mester di sèn den deporte. Eskola nos enseñansa tambe i den kultura tambe. Ke mente tres kosnan ei ku bo por skapa hopi mucha, bo ta evita hopi dropouts. Ami a yende ku bai na 2012 m'a bai un kongreso di RBI, anto RBI ta e muchanan Mala mucha ta nan ta forma e deportenan na na pa e pa RBI. Anto ta muchanan manera den bo bisa kome internat kende e muchanan e tipo di muchanan ei ta nan nan ta buska. Manera muchanan ku ta bai misa manera mamanan ta bai misa ku e muchanan e muchanan ku ta mala mucha esei ta pa evita drop outs den bo pais. Anto aki na Kòrsou nos ta usa esei nèt kontrario, si nos ta buska e muchanan mihó ta nan mes ta keda bai. Anto ke tu bai esunnan esunnan ku no por ta keda atras, so yu hende no ta yu hende no ta take care di nan. Anto eigentlik mester hende pa take care di esunnan ku no ta esunnan di mas mihó. Anto pa nan tambe pa ke join den den deporte, mi ta kere deporte mester por yuda nos muchanan awendia, si nos mester por sali for di e kos aki. Nos tin hopi nos tin hopi talento skondí, pero ta chèns e muchanan ta haña. Entonces si gobièrnu keda kòrta den nos deportes aki, No ta yega. Nos ta nos ta kohe e ora si. No tin chèns. Abo tin algo bo ta bisa okay si aki nana nos kuminsá yuda mas pa ku deporte por ta nos ta mira mas resultado. Abo abo lo tin algo bo bisa riba esaki? Sorry, ai me puntra? Sí. Um, voy a Kien por bisa awor aki mi ta mira ku um, pa ami prome data muchanan mester hopi amor. Ami ke kuminsá ku einan, muchanan mester hopi amor. Um, general, esei ami ta mira ku falta hopi. Tin hopi talento, tin um, hopi mucha ku ke hasi deporte, pasobra ami ta bisa pobresa no no ta stroba bo di hasi deporte. Pero si um no hasi e deporte tampoko pa e mucha manera un style manera un crash. Bai dump e mucha na veld. P'esei mi ta bisa mucha mester amor, pasobra si bo ta hasié ku amor pa e mucha, e mucha ta hasié ta haña apresio. Pero si bo ta dòmpe mucha, si gobièrnu regla tur kos pa mucha deporte, anto bo ta dòmpe nan tampoko di esei no ta e kos. Ke men kos ku kuminsá na kas, mucha mester amor. Anto ami no, mi ta wende apolitiko, pero manera mi ta mira gobièrnu ta bezig ta òf profeshonalnan ta hañando vèlt pakiko pa kon a bisa? Pa yuda. Ami ta bisa por kisas e nan ta un kaminda pa kuminsá ku laga e profeshonalnan take over sierto parti di deporte, duna bèk asina na komunidat laga nan yuda. Stòp di tene kos ochenta, nobenta aña bo ta muri, ñetu, kiko, kiko, pero ta dimi, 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 siña kompartí. Bo no ta hasi nada ku e tereno, dun'é òf mi no sa kiko ku hende ku sí por hasi algu benefisioso pa esei paga, laga hende paga mes. Pero no laga e kos keda para muri, yerba, kon a bisa sumpiña tur kos ta krese riba anto laga e para gewoon pa para. Ami ami ta pensa kisas si nan ta kuminsá anto no hasi deporte atrobe. Pa kita e mucha fo'i kaminda, pero guia e mucha tambe. No hasi mucha un number. E mucha ta importante pa komunidat. Anto investeer den e mucha fe awor aki te na sierto edat ku bo sa ke por pari bo su pia. Esei ami ta mira ku falta hopi. Mi ta mira beisbòl a kambia na Kòrsou beisbòl a por tantu kaminda mi no sa pero ami ta mira di tempu di mi yunan ku awoki beisbòl a kambia masha hopi mes. Hopi hóben mucha anto no tin motivashon pa hasi deporte ta taka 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 tablet mayor a duna muchanan tablet bai tres kuater aña ku telefòn ku iPhone ku tur e kos ei. Anto mi ta bisa hallo anto nos a sinta papia ku hende invester Michelin ke hasi kiko ku anto e mayor mester sliga e muchanan no Esei ta bisa wak bo mester tin balansa si eh paso abo no ke hasi un kos yuda anto kaminda e mucha mes mayornan interes ta otro nan no ta stimula e mucha pa hasi deporte paso mi ta bisa bo no mester hasi beisbòl bo por hasi tafel tènis bo por hasi landamentu bo por whatever, ma ajedrez. Pero pa bo ta bezig, bo mucha ta bezig, pero ku guia, ku hopi amor. No hasi e kos manera e mucha mester ta obligá pa hasi e kos. E mucha no gusta beisbòl, purba na find out ki otro deporte si e gusta. A no ta tur mucha gusta deporte tampoko, mester respetá esei tambe. Ta bes hende bisa e mucha mester guia amor, anto atrobe Si ta parti medio tereno tin ku fasilidat pa e profeshonalnan por yuda, meegenomen. Mester kuminsá un kaminda. Michelin trora mi ta vòrg e parti nan ke ta zundra ku ki pero e tin rason. Sí, Michelin ta un di nos soldatnan riba Facebook ku ta sali pa deporte. Awor aki, awor aki Um, m'a comprende cu tin un grupo di casi 500 mucha cu ta den, sa cu ta baseball of ta softball, cu den diferente club, pero nan no tin un veld cu nan por, nan por train adecuadamente riba dje. Awo ai bo bisa banda bou ta un desastre banda. Sí, no? Sí. Bij Ma kere, deze, ma kere mi me te bisa recorda. banda bou. Ablief, ablief? No, mi di bij deze mi ta isa man, paso mi ku Michelin ta bisia nos ta. Ma kere, ma kere den tempo ku señor Asjes tabata minister, nan a laga decha veld te recorda e banda nan mucho nan hasi baseball. Ay no, mi ta haña hopi jammer, mi ta haña pa banda bou. Um, ayera mes mi ta tin, ayera mes mi a papia ku Kelly. Anto mi ta hasi wega, mi di Kelly, bon, bo ta mi tin veld, bo ta mi ta baña veld. Pero awor mi ta bisa, mi mes ta splika, um, dikon tur veld ta bai pariba. E muchanan di banda bou no ta konta. Pasobra si bo koe banda bou, banda bou no tin tin hopi pe tin pelotero si. Tin pelotero. Um, tin pelotero anto um, tur weekend e muchanan aki tin ku bai pariba bai hunga baseball. Nos tin un veld di Lagun Parai, e veld ta malu mes mes. Awor si gobierno no ke hasi nada, ami no sa kon ken of kon tin be hasi, pero ken ta ken ta na kabes dje veld, pero mester hasi algo ku e veld i si bo ke be un no tin niun hende no ke inverti den banda bou yori, pero maske ta e veld di Lagun ei, Maske muchanan di bai leu, laga e mu drecha e veld ei maske ta pa banda bou, anto ora e banda bou tambe tin un veld di beisbòl, ke men ta tur wikènt e muchanan di pabou tin ku bai pariba, pasobra esei tambe ta gastu pa organisashon di pabou ke tin buska konvoi, bai hiba e muchanan ariba, bole bin ku nan bou bèk, anto tin bes nan ta pone e muchanan ei hunga ocho or di anochi, E men ta te dies or e mucha tin bai banda bou bek. Anto no por. Anto anto nan ta kabi un dies or di anochi suma di se meinta nan di wega atrobe. No por. Bon por hasi asina ku banda bou. Anto siendo na banda bou bon no mayoria bia banda bou tin futbolista pero tin beisbolista tambe. E veld di Tera Korai no ta un desaster. Ta un ko un ko abri asina aki ku un un bat un batting box, un backstop patras ei, nada mas un tin den veld. Ke men ta sin den veld ta, ta no no por, e kos así no por, no por, no por. Anto asina bo ta desmotivá e muchanan di banda bou tambe tin hunga beisbòl. Siendo na beis na banda bou ta yen talento tambe tin den beisbòl, pero ta guia no tampoko no tin guia tampoko na banda bou tampoko. Mester hende pa train muchanan na banda bou tambe. Ke men nos mester hasi algu pa banda bou. Mester. E reto na banda bou ta mucho mas grandi ku nos mester kere ori. Hopi mes, hopi. Ya, bo, den dianan aki mi ta imaginá bosan tur daña bishita den Parke Baboni, bosan por eksigí kiko bosan ke despues di diesnuebe di mart banda abou awor aki. Shudaiska, abo si si dado kaso bo ta bo ta haña ku mester por invertí mas den deporte na Kòrsou pa guia di mucha etcetera? Sí, banda di e parti ku gobièrnu tin ku investeer, bo sa Javier mi ta sinti falta, mai ke mak mei hopi biaha na vèlt ku Julion, Jayden tambe meskos, tin muchanan ku nan karakter òf nan aktitut no ta esun mihó, pero e mucha ta hunga bala hopi hopi bon mes. Anto e mucha ei komo ku e karakter ta asina òf su aktitut ta asina, e muchita wòrdu pone un banda. Anto eigenlijk e no por keda desaroyá su talentonan mihó, anto pasobra e manera ku e ta. Awor si tin algu banda di esei pa yuda e e yunan aki òf manera partinan soshal pa atendé ku nan, wak kiko por yuda nan kuné, lo yuda e yunan aki yega hopi leu. Pasobra mi a yega mira muchanan ku mi ta bisa manera e e piká dikon Kiko por hasi p'e pa e kambia? Pasobra e ta hunga bala super bon, pero djis pa su aktitut nan no ta lag'é dum'ei mas. Anto mi ta sinti esei mi ta sinti hopi falta di dje, e parti coaching, manera bijvoorbeeld mi ta duna un voorbeeld ku ami a yega mak mei ku Eldrion Regina, e focus diferente e nan nan Didi ta tei un bia, ma bai ku Jurdion. Ora ku mi a tene Didi papia mi a spanta, pasobra Didi ta splika kon kon e mester ta, kon nan ta papia malu kuné, kon nan ta menas'é, kon nan ta skibi kos riba su locker, mi ta manda ke kon mi yu tin ku bai den dje oit, pasobra mi ke ben komo mama e koi ta filter den bo kurason no, pasobra bo no ke sinti koi bo yu ta bai mak mei ku kosnan asina. Pero e su motivashon ta ku e ta ta mira e kosnan anto pa e sigui krese. Awo e por a yuda su mes e banda ei awo e mane mi ta konosé Sherisa awe awo ki mi ta komprondé ki sort di mama e tin tambe pa sta e bei. Pero si e no ta tin e mama ku Yerisa komo Yerisa ora kon lo el a sigui? Pasobra e kos ei ta kruel pa un mucha. Awo ki mi ta bisa bo diesei pero un yu sali di kas tambe ku hopi problema anto e no por desaroyá bon pa motibu diesei mi ta haña hopi yammer. Ke men e koki ta un kombinashon Apesar di e weki bala, pero e mucha tambe mester e liefde di kas sali bin pafó, anto plus e liefde riba vèlt. Pasobra mester tin un coach ku lo analisá e kos i super bon ku ta bisa e yu ke mester e yudansa aki ban verwijs dor pa kinanan. Anto e kos ei na Kòrsou no tine. Sigur, sigur. Shaditza, bo ta bo ta rekonosé e kos aki ku bo tene Shudais ku bisa esaki? Sí, ta p'esei mi ta bisa muchanan mester hopi amor. Mi no a bai detayes, bo tambe ta mira, pero anto manera el a bisa, Shuraiska bisa, mi no a trese kosnan, e ta trese kosnan gewoon manera nan ta, manera a pasa den. Paso e ke share su eksperensia. Anto ta hopi kos ta pasa ku e profeshonalnan ku hopi ta bisa hopi biaha no ta bisa, pero het is geen pretje. Ja, ja. E nos a kana yega na un ora. Mi kere duna bosan kada un oportunidat pa pa bisa mi algo na final, anto kisas tambe mesora por algo Shudai su su yunda bai dje awoi. Dale un saludo p'e tambe. Aki banda na Shudaiska. Bo sa Javier, mi Último ke yama bo palabra. danki. Danki pa e invitashon ke pasó. Ke Remy mi ta sinti manera un ta mi ta apart, nos tur komo mama ku tin e yunan ku tonga beisbòl ta sinti e mesun gevoel, nos ta mesun kos. Anto ke Remy ku e promé kos ku nos tin ku keda hasi ku nos yunan ta duna nan e amor di kas, e kayente di kas, laga nan bai pafó. Pasobra pafó nan ta haña nan konfrontá ku henter e mundu. Anto eigenlijk bou di guia spiritual anto ku emoshonal nos komo mama por yuda nos yunan yega hopi leu. Pasobra kere mi ku kada yu ta bira wak nan mayornan den e e sorto di weganan asina aki òf den un otro bida, laat nos pone asina. Dus ami loke ta semper pa mi tur mi dos yunan, otro yu di otro hende tambe mesun kos pasobra ta gewoon liefde bo ta duna na un mucha anto kere mi si e yu mester dje ami loke ta semper pa hasié. Anto si mi por yuda hasi mas den deporte lo mi ke hasi esaki graag pasobra tin kosnan ku bo yu a eksperensiá ku abo no ke pa otro yunan eksperensiá anto bo ke pa nan ta mihó den dje. Esei lo mi ke koperá semper ku esaki. Awor Shudaiska, promé ku bo bai, nan a puntra bo esaki, bo ta kla pa Jayden tambe tin ku bai? Sí, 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 sí. Jayden ta, Jurdion ta un yu, mi ta kere dor ku nos nan leeftijd verschil ta hopi grandi. Mi a kue Jurdion su so promé, anto despues mi bai ami ku Jayden. Anto awor aki Jayden, e manera kon Jayden ta hungando beisbòl, Jayden ta hunga na Sint Michiel. E manera kon e ta bayendo, kon e ta desaroyando, kon nan e trato, e trato einan pa mi ta sublime, mi ta gusta mes kon mi yu ta wòrdu tratá. Ta pone bo sinti manera mi di mi prepará pa e dia aki. Anto esei ta loke ku Julian a bisa mi un dia promé mi bin bèk, Mama, kuminsá traha riba Jayden, pasobra e ta tin doló pa laga mi lòs. Anto ora e kuminsá traha riba Jayden, fei trempan ku Jayden tambe tin ku laga bo lòs un dia. Anto e ora mi ta tene di dje, pasobra mi sa ku Vice versa, dolo di mama ku yu pa laga otro ta difísil. Sí. Sujitsa, bo último palabranan pa awe nochi dia fa tardi se kaboi. Um, a tardi sí. Um, bon ya, ami a mi ta align mi mes ku palabranan di Shuraiska. Hopi bunita. Bendishon. Um, ya, danki pa e oportunidat. M'a trata lo mehor pa trese mi eksperensha dilanti. Um, no di mi so, pero um, di Micheline i tambe Shuraiska. Pero tambe mi ta spera ku nos por a yuda otro mayornan ku nan yunan tambe ta aspirá pa bira profeshonal den kua deporte ku nan skohe i fuera di esei tambe ku ya ku no nos a habri òf ku mi por a habri mi ku Micheline habri tòg wowo bista riba banda abou ku tambe nos tin ku yuda den momentunan aki. Fuera di esei, bon siman. Tur kos bon. Hopi amor pa boso. Laga tur kos sobrá pa Dios. Sigur, sigur. Micheline, abo último palabranan. Bon, mi tambe ta yama bo danki pa e entrevista. Bon, den kòrtiku mi a splika bo un par di kos, pasobra si mi bai konta historia bo no ta kaba. Bo no ta kaba ku e historia di beisbòl aki. Pero loke mi ke konsehá e mayornan si, Si bo yu ta hasi un deporte i bo ta mira, bo ta mira ku ta de deporte e por e logra, keda tras di bo yu. Ke men hasi bo sakrifisio, sakrifiká bo mes pa e yu numa. Kestion pa despues abo ora bo drai wak patras bo sa kiko bo a logra patras. Pasobra Si bo habri, bo lag'é hasi loke ke, keseinan bo no ta, e no ta logra. Ke men lag'é dediká, e lag'é pa e keda dediká na su deporte. Abo tin ku hasi sakrifisio pasobra yu hende no por hasié pa bo. E úniko manera ku bo su mayornan pará su tras, ora bo por sòru pa bo bai apoy'é den su deporte ke ta hasi, pasobra ta ke asina so bo por logr'é, nos por logr'é asina aki ke e muchanan dje ora. So hopi mucha dje ora ki bèrdat manera Jaritza nan ta bisa e amor nan no tin, a amor di kas nan no tin, anto ora nan na gevèld ta un doló di kabes tambe pa e coachnan tambe, ami mes ta mak mee ku hopi ku muchanan ku bai ku selekshon kuné, ta tin mucha ku mi ta kere ni e mayor mes ta por ta tin manera ami mes mester tabata e mama òf e tata na e momento ei ku mi ta tin ku buta òrdu. Kaminda tin kaminda tata mes ku ta huntu den selekshon ku mi ta manda ami buta òrdu riba e yu, mi bisa no. Ami no por buta òrdu riba bo yu si no bo tei. Si bo no ta tei, ami ta buta òrdu riba bo yu pa bo. Pero e nada ke men eseinan nos tin ku tene kuenta ku tur e tipikonan aki, nos tin ku guia nos yunan mas mihó ku ta posibel den e kaminda korekto. E ta un sakrifisio si, pero ya, nos por hasi, nos tin ku sakrifiká pa nos yunan. Si no, nos no ta logra. Nos tin lo haña mas dolé kabes yori. Dolé kabes si nos ta haña yori. Sigur. Ami ta yama boso mas danki mes pa hasi seshon aki. Um, bo sa bibia nos bini ku e e e e esun ku a logra yega um, kon leu ku ta den deporte of esun ku ta hasi deporte ta leuk, pero mi sa ku hopi bia ta bon pa tende vershon di mama i tatanan pasobra mi sa kuantu sakrifisio nos komo mayor ta hasi. Mi ta gradisi boso inmensamente, mi sa dikon Nos ta hasi sakrifisio, pero tambe hopi bia nos ke konta sakrifisionan aki. Pasobra ku e kos ta bira manera normal. Kasi kasi ta normal ku bo ta bisa bo ta keda sin kumpra un kos pa bo òf bo bai kumpra e kos pa yu. Wanneer awe training a kuminsá, un ta para bai train awe, bo a mira e e paknan di ketchup den den kushina den banda, e bai keuken den banda, mi bisa ey e ta un bes aki nos ta ban start trobe ku e rutina di dos bia pa siman. Anto despues djasabra tambe wega, tin ora djadumingu wega, e ta un rutina pisá, e ta duru, bo tin ku laga hopi kos kai, pero ta bon pa nos keda sostené nos muchanan. So nan masha masha danki mes ku bosan tabata huntu ku mi awe i mi ta spera ku bosan tin un bon siman. Te despues. Igualmente. Ayo. E mi ta contento di por a iba e programa aki. Mi ta sa puntra caba ki dia mi ta bin cu Philbert Llewellyn Senior. Nos tin cu bin cu ne un dia tambe pa nos combersa cu ne riba. E resultado, nos ku Monique un biaha riba riba studia di region, nos ku Felo bai riba di deportivo di studia di region. Awor shonnan pa otro siman, laga mi bisa bo fo'i djawe, otro siman nos ta ban kore masha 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 duru mes den e programa aki. So otro siman nos ta ban tin Shurendi Martina, djadumingu nuebe or, Riba plataforma entrevista ku Juliani Martina lo ta huntu ku nos pa nos ban kombersá kuné. E gai positivo ku e smile semper bai riba su kara, semper bai e tin un kos bon di bisa hende, semper bai humilde. Nos ta ban kombersá ku e otro siman ku Dios ke, djadumingu. Mañan ku Dios ke, nos tin dos programa pa bo. Nos tin primeramente ocho or. Nos ta kuminsá ku un serie ku yama Shete Bintiun. Anto ei nos ta ban entrevistá Eugène Cleopa komo e promé hende ku nos ta bai entrevistá. Nos ta bai hasié shete pregunta, anto e tin ku kontestá nos e shete preguntanan aki den tres minüt. Banda di esei, despues nos ta sign off pa nuebe or djanochi. Natalie ta ei klabá klabá huntu ku abo, pasobra Natalie ta bai tin mañan ku Dios ke den e programa Bon Siman di parti bo lider, e ta bai tin Edel Cova. Un lider realmente den pais, e tabata den politica, e tabata den sindicalismo, e tabata den enseñansa, actualmente e ta tratando na conseha y duna direccion den enseñansa. Ban combersa cu señor Cova mañan cu Dios kier riba kico realmente ta liderazgo y kico pais tin mester como lider den momentonan aki. Ke men, mañana nos tin dos programa, parti anochi atardi carga y mas lugar parti meinta, Kiko Vos tambe lo tei huntu cu bosnan. Nos kere te kinanan pa awe, danki cu bo tabata sigui, bo tabata huntu cu nos y danki bo duna nos e confiansa di tabata den bo cas. Corda manera semper nos ta bisa bo, si bo tambe kier haci donacion na nos, laga nos sa, bo por inbox nos, nos tin nos GoFundMe ta cana tambe, inbox nos, pidi nos nos cuentanan, anto gustosamente nos ta tuma bo donacion, Pasobra ta esei nos ta drai bo bisa riba dje. Awor di kiko ta kampaña, bo ta logra bende un par di ora sin e kiko politikonan, pero despues djei ta seka abo nos ta sigui pasobra ta abo ta esun ku ta doño di e plataforma aki. E koki no ta di nos, e kos aki ta di bosnan ku ta sigui nos e ta. Shonnan tur danki i chau chau.